Silver Lepi, kaks mängu, kaks kaotust, et miks nii on läinud? Kui viske tabavus nii hull on, et seal ei ole midagi teha. 47 punkti ja esimene 51 punkt, et see, nii sa ei võida seda mängu. Sa ei suuda terve 40 minutit kaitses nii mängida, et vastane viskeks vähem kui 47 punkti. Väga raske. Kui see korve ei saa, siis tulebki kaotus. Miks sa kaugu viskad siia taba? Kas on ka trennis näha, et viskehindus on kadunud või miks? Ei olegi. Trennis viskad seal ikka läheb sisse. Et ma ei teagi, millest see nüüd siin nii hulluks on läinud. Lihtsalt viskad, siis tunne on normaalne, lihtsalt ei lähe sinna rõngast läbi. Et ma ei tea, ma väga selle peale, nagu väga hullu ei hakka ajama, et nagu mingi hullult mõtlema, et kurat, mis viga nüüd viskel on, et midagi muutma peab. Ei, lihtsalt, nüüd on kodusaalis mängud, et seal me saame sisse, et kui seal ka ei saa, siis mis siis ikka, siis ei saa. No. Kui palju oli kasu sellest, et Rain Veidemann täna tagasi oli? Ei, kindlasti oli kasu, meil on ikka käike rohkem ja Veidekas läheb hästi läbi ja näeb neid sööte, et täna tuli ka neid sööta sinna välja päris oma jagu, et aga jälle sisse ei saa, siis on väga raske. Et mingi, et noh, ma ütlen, see hakkab mängu lõpus just neljas veerandaga, et sa ei jõua mängida kaitses kogu aeg. Et ja Kaleb viskab sisse, ise sisse ei saa, sealt see vahe tulebki, et seal midagi hullu taktikaliselt, midagi muutma ei pea hakkama. Peame lihtsalt endale positiivselt mõtlema, et nüüd et tuleb need visked isata ja ei tohi mingi pähe lasta endale, et nüüd midagi viskega viga oleks. Ma ei tea. Kui palju see üllatas, et Armand Skeele teid nagu korvi täis, siis viimase ajal üle 20 punkti mängi nagu eriti pole teinud? Mis ta ikka üllatas, ta tegi oma asja ära, me ei saanud kaitsest teda valesti võtsime, ta trallis seal väga mitu korda lõpuni ja viskas sisse. Need kolmesed võibolla on veidi üllatuslikud, et ta neid sai, et nii hea viska ei ole, aga noh, kodusaaliks siin ikka pannakse. Et me ju teame, et ta on hea mängumees, ma olen taga juba aastaid koos mänginud ja tema vastu mänginud, et see ei ole üllatus, et ta 20 punkti paneb, aga lihtsalt ja oma vigadest, et me teame, mida ta suudab, aga kui ei saa kaitse hakkama, siis tulebki. No. Nüüd järgmise mängud on Tartus, et kas saate pea puhtaks ja need kaks katus meelest? Kas need täitsa meelest saab lasta, aga ikka jah, sellest suht puhtalt lehelt, et tuleb ikka positiivne olla ja tuleb mõelda, et need visked lähevad sisse, et ei saa lasta endale pähe mingi ebakindlust. Me peame viskama ja kui tagamängijad ei hakka sisse saama, et siis meil läheb see seer ja jah, siis ta võib väga varakult see aasta ära lõpuda. Riobet.